Halo pemirsa semua, jumpa lagi bersama saya Adi. Ya, di pagi ini saya sedang cuci baju ya di Dobi. Dan sebelum kita lanjut, jangan lupa tekan share dan subscribe channel saya di bawah untuk pemberitahuan terbarunya. Dan jangan kemana-mana ya. Oke pemirsa, sekarang saya mau cerita lagi pemirsa. Di sini mesin laundrynya itu lain ya pemirsa, tempat laundrynya lo lain. Di sini sistemnya layanan sendiri ya pemirsa, seperti layan sendiri ya. Seperti di ujung situ, saya bagi tunjuk itu mesin pengeringnya pemirsa. Dan sebelah sana ada mesin basuhnya juga. Dan sebelum kita cuci baju, kita harus tukar duit dulu pemirsa ya. Duit koin dulu di situ. Dan kita juga bisa beli sabun di situ, softener di situ. Nanti kalau sudah kita bawa ke situ mesin cuci, dan mungkin kurang lebih 30 menit pemirsa ya. Di situ ada pengaturannya juga, step-stepnya ya. Sabunnya dimasukkan, semua dimasukkan. Nanti kalau sudah selesai 30 menit, nanti pintunya itu terbuka sendiri pemirsa ya. Oke, kalau lepas tuh, kalau sudah bajunya sudah siap, kita masukkan bakul, lepas itu kita keringkan di sana pemirsa. Oke, itu pun 30 menit mesin pengeringnya ya pemirsa ya. Dan itu adalah baju saya pemirsa ya, saya cuci udah 1 minggu nggak cuci baju. Dan memang di sini kita cuci baju itu lebih efisien ya pemirsa. Kalau di Indonesia kita harus pergi ke laundry, lepas itu kita tunggu sampai kadang 2 hari kalau ramai banyak cucian. Kalau di sini tidak pemirsa, di sini kita datang langsung ke Dobi atau laundry ya pemirsa ya. Lepas itu kita tukar koin duit, lepas itu kita beli softener atau softclean, lepas itu kita masukkan mesin cuci. Kalau udah siap 30 menit, kita tinggal keringkan di sana pemirsa ya. Di sini lebih efisien pemirsa. Di Surabaya rasa saya dulu sebelum datang sini tuh di Surabaya belum ada lah pemirsa, saya lihat. Mungkin sudah ada, cuma mungkin buat bisnis sendiri di dalam, so kita tidak boleh pegang sendiri ya, tidak boleh pegang sendiri, atau kita tidak boleh cuci sendiri karena di situ sudah dilayani ya pemirsa ya. Kalau di sini tidak, di sini kita kerja sendiri, kita cuci sendiri, semua kita sendiri. So menurut aku lebih efisien, lepas itu lebih nyaman lah pemirsa, dan tempatnya juga bersih juga, dan bersih lah tempatnya pemirsa ya. Oke. Dan di sebelah sana pun juga ada jualan air pemirsa. Kalau kita haus, kita boleh beli air ya pemirsa ya. Harganya kurang lebih ada yang Rp2, ada yang Rp1.50 ya pemirsa ya. Jadi lebih efisien pemirsa. Tidak perlu cari air minum jauh. Dan di sini mesinnya ada yang 25 kilo dan juga ada yang 14 kilo. Ya, 14 kilo dengan 25 kilo aja pemirsa ya. Dan di sebelah sana mesin pengering. Oke. Oke pemirsa, bajuku sudah kering dan sekarang saya mau keluarkan ya cat. Ternyata pemirsa di dalam ada duitnya Rp2. Aduh panas pemirsa. Sekarang cucian saya sudah selesai pemirsa ya. Sudah saya masukkan dalam mobil semua. Dan saya sekarang mau balik ke rumah.
Dan jangan lupa tekan share dan subscribe channel saya di bawah untuk pemberitahuan terbarunya. Dan saya ucapkan terima kasih dan bye.